Tchaikovsky violino concerto Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come un cielo così intera dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri tepiti come noi li rimettiamo ai nostri tepitori e non ci abbandonare alla tentazione ma liberaci da mare Pater nostre qui es in cieli sanctificator nomen tu ad veniat renium tu fiat voluntas tua sicud in cielo et terra panem nostrum quotidianum da nobis odia et dimite nobis debitor nostra sicud et nostimitimus debitoribus nostris e gruissi oslo e ne rossi ducas invitazione sicud in os amare Il Dio di questa terra è il governante dell'orizzonte. E Dio per fare grande il suo nome, lo dedica all'adorazione del suo nome e lo negozierà per te. A Dio è dato l'incenso e come l'alimento offerte quotidiane. Dio giudicherà il vero e l'onesto e perdonerà i nostri debitori. Dio è il re dell'orizzonte, della potenza e della gloria. E li fa crescere chiunque lo faccia crescere. E li fa crescere chiunque lo faccia crescere domani come oggi. Domani è oggi. Padre nostro, qui es in Cielo. Sancti Vigetur, nome Tum. Sancti Vigetur, nome Tum, adveniat, regniuntum, adveniat, viat voluntas tua. Sicur in Cielo, et in Diano, da ne nostrum quotidiano, da nobis odia, et dimite, nobis debita nostra. Sicur et nos dimitimus debitoribus nostes, enenus inducas indentationem, sed libera nas amarga. Padre nostro, qui es in Cielis, sancti Vigetur, nomentum, adveniat, regniuntum, viat voluntas tua, sicur in Cielo, et in Dioara. Ciao, pari nostrum quotidiano, da nobis odia, et dimitimus debitoribus nostris. Dipitimus debitoribus nostris, enos di Ducas indentationem, sed libera nas amarga. De Nazionem. Padre nostro, qui es in Cielis, sancti Vigetur, nomentum, adveniat, regniuntum, viat voluntas tua. Viget voluntas tua, pari nostrum, pari nostrum, da nobis odia, et dimitimus debitoribus nostris, debitoribus nostris. Ducas indentationem, sed libera nas amarga. Padre nostro, qui es in Cielis, sancti Vigetur, nomentum, adveniat, regniuntum, viat voluntas tua, sicur in Cielo, et in Dioara. Nostrum, pari nostrum, quoditianum, da nobis odia, et dimitimus debitoribus nostris, sicur et nos dimitimus debitoribus nostris. Et menos inducas indentationem, sed libera nas amarga. Padre nostro, qui es in Cielis, sancti Vigetur, nomentum, adveniat, regniuntum, viat voluntas tua, sicur in Cielo, et in Dioara. Panem nostrum, quoditianum, da nobis odia, et dimitimus debitoribus nostris, et menos inducas indentationem, sed libera nas amarga. Panem nostrum, quoditianum, da nobis odia, et dimitimus debitoribus nostris, sicur in Cielo, secur in Cielo, et Dioara. Panem nostrum, quoditianum, da nobis odia, et dimitimus debitoribus debitoribus nostris, sicur in Cielo, et dimitimus debitoribus nostris, sicur in Cielo, et nennos inducas indentationem, sed libera nos amarga, sed benedire, pater noster, qui es in Cielis, sancti Vigetur, un, gut gemundet, gut gemundet, gut gemundet, Panem nostrum, quoditianum, da nobis odia, et dimitimus debitoribus nostris, sicur in Cielo, et dimitimus debitoribus nostris, sicur in Cielo, et dimitimus debitoribus nostris, sicur in Cielo, Acuditico, questo mi caso, l'oggi, benedire vaja, sempre incontro, perdo i nostri sofisti come topi. Nostros perdoniamo a tutti che ci siano affrontano. Non ci lasci lasci andare la tentazione libera il nostro malo. Tu sei il Reino. Il potere e la gloria per sempre, Signore. ... ... ... . . . . Grazie, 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 tschüss